Ichanchin kalosya a kanena limna min pek chin angkha tu emo nena ilan le ta ti po kalosya e kalom puirwa che in tu emo kathik na chu keima a alola omreng mai ama khan itel lawanun kathiam ve ta ti in kasoya harsa tak chunga kabi ve sham kha ka hlot lingdon ta emo kalo in ti a ma se hei midang tan inung to ni ti ka siat na hian min ti chaw zo le to katan to lo ma la kathin lung hian midang tan ala hlan phal lo che ni nge hi kanat na ngai buk tuarin ihlim na kalom theilo tuna chuan ilo kir to ngai don lo ti achang le zual sawa mishang kan ni to zia alang sar zual sut buk ma se apoi lawe le pek om le to lo tur nat pui hi sim don lo po ni ilaka be se na kan ngai to lo nan akianga chuan vanuila limna zong zong in tan ni se ka ti ma se mangai na kalan to che khachu kalasu le theilo ti ka sha change ka thin lung hian a hlat len ve thei ngai don lo che ani hi